Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na rogoci keitou tiko mai na Viti FM 92.2 FM. E kavitu ni siga Vakaraubuka nikua. Thank God, thank God, it's Friday. Siga Vakaraubuka, kavitu ni siga nikua. Nikua ka 17 ni siga. Ka 17 ni siga. Io. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi, so sa ra vodo tu qo i vale, loma ni basi, na taxi, na minibus. Io. Waqa ni vola sa sinai vinaka tu. Io. Oi, bai veisaumi nikua. Veisaumi. Io. Veisaumi. Sa baci levu tale tiko na plan. Ta, na nodratou na gone. Ta, kerekere sobu i vale. Io. Toro na waqa ni vola, solia vinaka. Ta, drau sobu i vale. Io, ka dina. Sobu i vale, solia vinaka na waqa ni vola, tukuna vei koya, noqu cakacaka macawa rua se macawa dua qo. Dina. Ke qo isau qori. Io. Ke qai solia tu ga o koya vei iko dua na $10 se $20 mo lai grog taka tu, sa qai sega. Kila na nomu vosa qori, so ra vodo sara tu, sa ra plan tu qo, e? Io, plan. Io. Ni na mo tukuna sara qori. Message out. O yau i vale. Io, baleta ni so sa kauta na waqa ni vola, ni sa lai dola vua na nomu yaqona, ni oti ya, io, na tarava na wash. Io. Ko na dola ya, lai dola sara vakalevu. Baby. Io, a? Io, io, sega, sega. O, kerekere. Sa vuci tiko qori nomu taga, sa qai tiko i vale ni sa suka mai na job. Right. Lai solia rawa vei tinadratou na gone na waqa ni vola qori. Qai via toso, qai toso. Right. Right. Io. Kena cakacaka sara ga me dua vaya. Io. Io. Keitou na vakabula tiko kina ena yasana 14 na noda vanua, ka vakabibi vei ira sa vakamuria tiko mai na porokaramu qo na Loma ni Macawa sa oti, ena macawa ni muri. Ena veiyakavi. Ena kena bulagoci tu ga na nomuni veiqaravi kei na vuku ni lai dromu tu qori na siga. Right. Oca tu mai na cakacaka. Donu vinaka. Turaga qo, o koya vakacava mada kevaka me talatala ni dua na. O. Sa koya talatala tu i loma, Mike. Koya tukuna ya, koya qai crawl mai ke Davuilevu i Sini. Wara na qara Sini ya. Au dau raici koya ni dau vosa, me dau qai accent toka na ligana. Io. Au vaqo, turaga qo e tiko cala. Sa, ko sa taro mada mo ni tiko vaka dua na, mo ni talatala ni dua na valenilotu kemuni. Au, keu talatala kemudrau na wekaqu. Io. Au sa na kerea ga na kaukauwa ni Kalou me na vukei au kina. Ia na ka kece. Ia, ena tiko na gauna ni Kalou vei au. Ena tiko, watch my mouth. Sebera. Watch my mouth. Kena sebera tiko. Sebera tiko. Droko ni viba, droko ni viba. Ia. Io, io. Na gauna cava na qai rogo kina vei iko na kaci ya? Na dua ga na gauna. Dua ga na gauna lekaleka qo. Ko ga na sere ya, ni sa uva na daku ni sigi ni lewa. O vakasamataka sara dua na italanoa ni dua na turaga dau vunau toka e dau qase ni lotu i valenilotu. Sa dodonu me vakaitavi Siga Tabu. E turaga dau nunu. Io. A gole koya na bogi lai nunu toka, me lai vaqara kedratou na Siga Tabu. Right. Sa lai oti na 10 na bogi. Sa lai Siga Tabu. Sa Siga Tabu. Sa levu na ika, sa koto na lomana. Io, o koya e talatala tu. Sega, e dau vunau tu ga, me oti sega me dau sureti tu me lai vunau i ka, vunau i ka, e. Nunu tiko o koya sa lai oti na 10 na bogi. Sa lai oti na 10 na bogi ni Vakarauwai qo, me kila tiko o koya ni na Siga Tabu. 12 ga sa Siga Tabu. Sa raica tiko na levu ni ika, sa koto na lomana. Lako na vanavana, lako. Sa gole na vanavana. Sa oti, sa lai oti na 12, dua na kaloko sa qai vaka, ei! Sa Siga Tabu. O yau meu vakaitavi na nikua sa. Yavi na kelekele, sa gutu sara i vale. Ko lako tu ga ni biu na siwa. Nona nunu, biu na ika. Ika, ceburaki vei ira na koli me ra raici. Wara me. Ceburaki. Wara me raici tale tawa na taga. Ka ceburaki ira na koli me ra raici tiko. Io. Sa biu na ni siwa ka taucoko, na ika, na ika sa qai sobu tu ira, sa qai kaciva na koli me ra yalo. Au sa raici, au sa raici na tawa, au raici. Au sa bese ni talanoa. Ni o talanoa, ni o talanoa tiko vakatotolo tiko. Ni gauna na bera kina vakalailai, au na tomana. Vakasamataka na nona matailalai ni nunu, o gole tu ga na ka. Sa maroroi na yaya ni siwa. Maroroi na yaya ni siwa, sa gutu sara. Na ika sa qai, na ika sa biu na fridge. Totolo tiko. Sa gutu. Dara na qai kacivi mai na lala kuli, dara ya na lala tu na ika. A gutu sara ga koya. Gutu koya me sa lai dodo vakatotolo, baleta me vakaitavi ni mataka. Lako tu na koya na matailalai ni nunu, loma ni nona taga ni kote, sega ni kila toka ni sa oca, e. Na taga ni kote ni vunau. Ko me dara na vunau. Me dara ni mataka. Mataka lailai, matai ni lali, karua ni lali, sa cici mo makubuna. Itai. Io. O iko mo na lai vakaitavi. O, na maku, sa maku. Qo na lotu na tini na siga. Io. Sa tucake sara o koya, vavarau, sili vinaka sara o koya. Io. Bu. Nona matailalai ni wiliwili. Biuta tu ena o koya. Koya ga mo tatara na taga sa kakua. Kila sara ko na matailalai sara sa tu. Matailalai wiliwili valotu qo. A sa dabe tu mai cake. Via moce. Via moce. Ia, na kena gauna qo sa kerei tubu i tubuna me sa gole mai, me sa na mai vakaitavi. Tubu i tubuna. Tubu i tubuna. A gole sara na o koya. Tubu i tubuna. A gole sara na o koya, au rawa ni duri mada, e? Tilo, tilo. Oi, o nona mada sa dre cake tale tubu i tubuna. A sa vaqo. A duri vinaka sara o koya, tatara sara o koya na kote. Lako sara mai sa coba sara o koya na matailalai. Nona coba mai ga o koya me qai raica, ni sa tekivu veidredrevaki ira na tu vavakoso. Nona qai tekivu rerevaki, veidredrevaki, sa qai vakasamataka o koya, woo! Matailalai ni nunu qo biuta cala mai. Sa qai totolo na vaka, o iko tukuna tiko na totolo ni vakasama. Sa vakacake sara vaqo o koya vei ira na vavakoso. A taro sara o koya. Kemuni kila na cava? Io. Au dara mai kina na mate iloilo qo. Io. Sa ra vakaraici koya tu mai. Io. Sa rui titobu sara ga na nomuni valavala ca, sa dodonu sara me nunuvi. Osa, a luva sara koya, kerea me da laga vata na sere, 120 qo sa lako. A vunitaka tale koya na mate iloilo. Sa ivunau sara. Turaga kei na marama. Kila na vuna au dara mai kina na mate iloilo ni nunu qo. Niu rai tiko ni qo i vana tevela qo na nomuni valavala ca. Sa rui titobu sara ga. Sa dodonu. Sa dodonu sara ga me sa na nunuvi. Io, ia, vei kemuni na veiwekani. Io, io, donu. Au nuitaki ni marautaki tiko na noda veisemati ena sala ni kakaburaki. Live stream tiko. Na March 7, Osodrigi na rara. O, na lo sa start kina, e? Osodrigi. Sa sureti mada na otioti ni siga ni mataka, Mike. Ka 47 qo. Na imataka, na ika 47, na kena iotioti ni siga. Right. Ni sotasota levu ni 47th Fiji Bitter March 7. Qo na icurucuru beka sa na va na ground sa na 5 na dola. Io. 5 na dola siga. Embankment sa 10. Na ko na dabedabe simede sa na 10 na dola. Right. Kei iko sa na digitaka mo lai dabe na grandstand. Right. Ni mataka iko sa na sauma tiko e 20 na dola. Qo na 47th Fiji Bitter, March 7. Dua mada na sere, dua mada na sere. Io, dua mada na sere ni, me rawa ni vakasevutaka mada na galili. Baleta eso sa rogoca na icurucuru ya sa via, via. Dua na sere donu laga tiko kemudrau, ko drau dau solotaka tiko. Somo. Mai Beqa se i vei? Io, ko na Beqa ya. Laga mada. E sa Beqa. E, qiri mada mo rogoca. Right. Au gaji voli ga. Au ga. Na no tiko, e? Hey! Au gaji voli ga, yanuyanu ni marau. Silima tu ga kena baby au. Na yaqona tale ga, sa mai muloci au. Na kena veirosi matalau. Au gadi voli tu veikoro mai kea. Au rawa ni laga sere. Au rawa ni laga sere. Sara ga. Isa Beqa ko na tawa, wina na viveia, wailai na ivi, e mulomuloci au. Druka na yaloqu, veikoro mai kea, ena sasalu me rabini tale ga. Kei ko vodo basi tiko vei Danisi tu cake. Io. Mosi, mosi, jia ga marama mai ta. Au gadi voli tu veikoro mai kea, na yaloqu sa domo sara ga. Isa Beqa ko na tawa, wina na viveia, wailai na ivi, e mulomuloci au. Isa Beqa. Isa Beqa ko na tawa, wina na viveia, wailai na ivi, e mulomuloci au. Oti, oti, Isa Beqa. Isa Beqa ko na tawa, wina na viveia, wailai na ivi, e mulomuloci au. Sa mo tu na ivi mai. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, na ivi taucoko i Viti qo, na kana ca taucoko, na ivi ni Beqa, ivi naba dua dua. Ouch, Beqa. Vinaka vakalevu, da na rogoca mada vica na itukutuku ni veivoli oqo, keitou na qai lesuvi kemuni tale mai.